Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus. Selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu. Man banta kerina, man bandu kekelengen kami si enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina, i bas bena kebaktin mari dage si ndekahken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Piga-piga penekanen momonta i bas minggu enda. Si pertama, pelaksanaan PJJ i bas empat sektor banci ilakoken secara mandiri, banci inehen i bas channel YouTube GBKP Runggun Cibinong. Paduan ibahan PJJ enggo isikapken runggun gereja man bandu kerina perpulungen kami. PJJ-nta ilakoken tiap wari Rabu berngi, benaken jam 8 berngi. Mari kita kerina nembah man Tuhan i bas kita ngelakoken PJJ i rumahta masing-masing. Nomor 2, bage pe pelaksanaan PA kategorial, Mamre, Moria, Permata, PA remaja. Enda pe ilakoken alu metode daring, tah pe Zoom meeting. PA Mamre ilakoken wari Kamis berngi. PA Moria ilakoken wari Senen berngi. PA Permata ilakoken wari Sabtu berngi. PA remaja ilakoken wari Minggu ciger. Mari sibuat baginta i bas ngelakoken PA enda. Nomor 3, runggun gereja ngataken bujur man bandu kekelengen kami si enggo nehken DDR, perpuluhen, pengatan bujur, Dibata ersimulih man bandu kerina perpulungen kami. Simpar rejeki ibereken Tuhan ku tengah-tengah jabundu. Nomor 4, runggun gereja pe ngataken selamat ulang tahun ketubuhen man bandu kerina perpulungen i bas periode minggu enda. Panjang umur, panjang sura-sura Dibata i bas kegeluhenndu. Poin 5, ula kita lupa mensubscribe channel YouTube GBKP Runggun Cibinong. Banci ka pe sikataken man kerina kade-kadenta gelah mendukung channel YouTube, gelah mensubscribe channel YouTube enda. Si terakhir, poin 6, ula kita lupa bas tanggal 13 September tahun 2020 silakoken kerja rani. Asa bancina ngawan perpulungen ikut muat bagin i bas kerja rani enda, gelah kerja rani enda banci erdalan alu sukses. Shalom, mejuah-juah, salam sehat, salam sejahtera. Sinihamati kami, kam kerina orang tua kami, bage pe turang ras senina. I bas perpulungen GBKP Runggun Cibinong, kami atas nama panitia Janji Iman Kerja Rani i bas tahun 2020, maka sesuai program GBKP Runggun Cibinong, kami panitia erbahan kerja rani i bas hari Minggu tanggal 13 bulan 9 2020. Harapen kami selaku panitia, gelah ikut kita kerina muat bagin guna kesuksesen dan tercapainya kerja raninta i bas tahun enda. Kerna situasi si bagenda rupana COVID-19, maka kami panitia erbahan cimpa ras kartu kerja rani, enda me pagi si aturken kami bas panitia nari, itaruhken kami ku rumahndu sekalak-sekalak, guna kemulian Dibata man banta kerina. Simpar rejeki ibere Dibata man banta kerina, janah sibereken ka ku Dibata sebagian guna pengataken bujurta kempak Tuhan. Bujur i bas kami nari, panitia DDR kerja rani. Bujur. Syalom ras mejuah-juah, salam sehat man banta kerina. Sinihamati kami, bapa nande turang senina, ngawan ni perpulungen GBKP Runggun Cibinong. Toto ras pengarapen kami, kita kerina lit i bas keadaan sehat-sehat, lit pe kita si i bas keadaan sakit ntah pe opname, Dibata si masu-masu, lampas madan, bage pe banci mulih ku rumah. I bas gelar Majelis Runggun, kami nehken kata persinget ras pengajuk man banta kerina, ngawan ni perpulungen, guna ikut muat bagin i bas kerja rani tahun 2020 enda, si nilakoken kita kari i bas ibadah Minggu tanggal 13 September 2020. Erpalasken program kerja pelayanen tahun 2020 enda, targetta e me kap 32.500.000. Ras pencapaian tahun 2019 si lewat, terpepulung persembahan kerja raninta 54 juta. Mari dage, bapa nande turang senina, radu ras kita mempersembahken bagin si mehulina man Tuhan Dibatanta. I bas kita enggo ngaloken leben pasu-pasuna si simpar man banta kerina. Tek kami, asa si enggo itargetken enda banci tersehi erkiteken enggo lit, tapi bas kita denga. Tading nehkenca nari man gereja guna persembahenta. Dibata si masu-masu panitia si enggo ermeriah ukur ndahikenca, bage pe kita kerina ngawan ni perpulungen. Sehat-sehat kita kerina, usaha pendahin, bage pe pelayanenta, Dibata si masu-masu. Gelar Tuhan termulia, malem ateta kerina. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Mejuah-juah man kam kerina perpulungen Runggun GBKP Cibinong. Pertama-tama, bujur ninta man Tuhan erkiteken tetap denga Tuhan kelengi kita i bas kita ndalani wari-wari geluhta. Senina ras turang, i bas Minggu tanggal 13 September, kam GBKP Runggun Cibinong ngelakoken sada kegiaten e me kerja rani. Kerja rani enda me kap salah sada si nampati program gerejanta dari segi keuangen. E maka lubege kami i bas gelar Kelasi Jakarta Kalimantan ngingetken man kam, maka paksa genduari gerejanta GBKP sangana kal menghadapi tantangan si mberat, terutama lebe dalam keuangen GBKP secara nasional. E maka genduari lit telu kelasis si niarapken gerejanta GBKP, sada kela Jakarta Kalimantan, Bekasi Denpasar, Jakarta Banten. E maka ngarap kami gelah min i bas kam ngelakoken kerja rani minggu si reh, tanggal 13, kami ertoto gelah sukses acarandu, bage pe kam tetap menopang mendukung dari segi daya, dana, bage pe dari segi doa. Tek kami maka kerja rani GBKP Jakarta Kalimantan tetap menjadi penopang dana i tengah-tengah gerejanta. Maka lubege kam pe GBKP Runggun Cibinong, harapen kami, ikutlah muat bagin guna kiniulin persadan ras perdalanen gerejanta. Toto kami, kam pe sehat, bage pe usaha si dalankenndu, dahin si dahikenndu, ipasu-pasu Dibata, anak-anakta pe sukses, pelajarenna, perkuliahenna, kita pe kerina GBKP Runggun Cibinong terhindar i bas Covid-19 iban Dibata. E maka akhir kata ning kami, selamat ngelakoken kerja rani, mari ras-ras kita mendukung gerejanta GBKP, sebab hasil kerja rani enda 40% setorken man Moderamen, 60% enda tading bas kam runggun guna program-program si lit i bas tengah-tengah runggunta. Selamat erkerja rani, Tuhan si masu-masu. Bujur. Kata penaruh. Turang ras senina, i bas minggu enda erlajar me kita ngidah ulina perukuren ras sura-sura Dibata si enggo isuankenNa jadi orat nggeluh i bas budayanta. Kiniulin e teridah i bas kegeluhen, rakut si telu, tutur si waluh, perkade-kaden 12 tambah sada. Rap ate Dibata gelah persadan enda jadi dalanta ngelaken kekelengen Tuhanta man teman manusia, bage pe man kerina tinepa. Arah kebetinta enda, ate Dibata ipersingeti kita ulihi kerna orat nggeluh, gelah kita ncidahken budaya geluh si mehuli, subuk i bas cara rukur, pengerana, ras perbahanen si bali ras biak Dibata. Alu mehamat, perpulungen enggo banci tedis. Mari dage siendeken Kitab Ende-endenta nomor 235, bagian si pertama, ibabai song leaderta ras organista. I bas gelar Dibata Bapa, si nepa kiniraturen nggeluh, i bas gelar Jesus Kristus si jadi usihen nggeluh manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mere kepentaren guna mbangun kegeluhen si mulia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Dage sirayakenlah pestanta, labo alu roti si lit i je ragi si ndekah, ragi dosa dingen kejahaten, tapi alu roti si la lit ragi, alu biak si bersih dingen benar. 1 Korintus 5 ayat 8. Mari sipuji Tuhan, rende kita bas Kitab Ende-endenta nomor 217, siendeken ayat 1, ipandu organis ras song leaderta. maka ia memadi. Perpulungen, enggo banci kam kundul. Pujin man Dibata si jadi usihen orat geluhta. Enda kari si baca alu responsoria. Dibatanta enggo nepa kiniraturen nggeluh i bas kerina tinepa. La ilepas Dibata kita ndalani kegeluhen enda sisada-sisada. IsikapkenNa teman nggeluh rikut ras kade-kade man banta, gelah lit inganta nehken keleng ate, nuri-nuri ras megi-megi, gelah lit ingan manusia nampati ras pe isampati. Ipersada Dibata me kita i bas rakut si telu, tutur si waluh, perkade-kaden si 12 tambah sada, gelah arah persadan enda reh kuhna kengasupenta ngelaken kekelengen Tuhanta man teman manusia bage pe man kerina tinepa. Selaku kalimbubu, kita idilo mereken dirinta engkelengi ras mereken tuah pasu-pasu man anak beru. Selaku sukut, kita idilo natang-natang kegeluhen seninanta, gelah ula ola ia juru i bas keterbatasenna. Selaku anak beru, kita idilo mereken dirinta guna natang-natang dingen pehaga kalimbubu, gelah tambah dolatna i bas kegeluhenna. Enda me biak Dibata si enggo isuankenNa i bas budayanta. Andiko ulina perbahanen Dibata i bas ngaturken kegeluhen manusia. E maka pujilah Tuhan, pujilah Ia erkiteken enggo ituduhkenNa orat geluh si mehuli. Tetapkenlah i bas ukurta, maka kidekah kita nggeluh, la kita lupa perbahanen Dibata man banta. Turikenlah dingen ajarkenlah e man anak-anakta, ras man kempu-kempunta, gelah turah i bas ia biak nggeluh si mehuli. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan, nandangi teman nggeluh, kade-kade ras kinirsadan si enggo isikapkenNdu man kami, perukuren ras perbahanenNdu me si erban kami nggeluh mehuli. Kam me jadi usihen kegeluhen kami. Sipuji Tuhanta alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 319, siendeken ayat 1, ipandu organis ras song leaderta. Kinilangasupen manusia nggeluh i bas perukuren Dibata. O turang ras senina, enggo isikapken Dibata iketen nggeluh si mehuli man banta, i ja kerina kita meherga ras mehaga. Dikune sekali tegun geluhta jadi kalimbubu, enggo nge ndia kita mereken dirinta engkelengi ras jujurken tuah pasu-pasu man anak berunta? Paksana teneng ibenaken. O turang ras senina, Dikune sekali tegun geluhta jadi sukut, enggo nge ndia kita mereken dirinta jadi teman arih dingen natang-natang kegeluhen seninanta, gelah ula ola ia juru i bas keterbatasenna? Enggo nge kita metami ranak beru, paksa teneng ibenaken? O turang ras senina, dikune sekali tegun geluhta jadi anak beru, enggo nge ndia kita mereken dirinta natang-natang dingen pehaga kalimbubu, gelah tambah dolat kalimbubu i bas kegeluhenna? Mari dage tole siakuken salah lepakta man Dibata, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 377, siendeken ayat 1, ipandu organis ras song leaderta. Perpulungen, asa bancina ras kita kerina tedis. Berita pengalemi dosa. Tuhan e perkuah dingen perkeleng, dingen la pedas Ia merawa. Ia dem alu keleng ate si tetap, labo kita ibuangkenNa i bas keterbatasen ras dosanta. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina si ngakuken dosa ras kesalahenta, dingen jera i bas dosa ras kesalahenta nari. Nina, "Bali ras ganjangna langit i babo doni nari, bage kal me belinna keleng ateNa man kalak si erkemalangen man baNa. Bagi dauhna kepultaken arah kesunduten, bage me ipedauh dosa-dosanta i bas kita nari. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me perkeleng ate Dibata man kalak si erkemalangen man baNa." Masmur 103 ayat 8 seh 13. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 454, siendeken ayat 1, ipandu organis ras song leaderta. Perpulungen enggo banci kam kundul. Seh paksana kita ngoge kata Dibata si pemena. Mari sibuka Kitab Si Badianta. I bas Job 42 ayat 7 seh 11. Job 42 ayat 7 seh 11. Bagenda kata Tuhan, batang belinna pendungi. Kenca enggo dung Tuhan ngerana man Job, nina man Elipas, "Nembeh ateku kam ras temanndu si dua e, erkiteken la payo kai si ikatakenndu kerna Aku, suruh-suruhenKu, Job la bagi kam e. E maka genduari buatlah pitu jenggi lembu ras pitu bajar biri-biri, jenari dahilah Job. Persembahken kerina asuh-asuhen e jadi persembahen tutungen guna dirindu. Job kari notoken kam. Kubegiken pertotonna maka la kam Kujuruken aminna patut gia kam iukum sue ras kesalahenndu. Kai si ikatakenndu kerna Aku la tuhu, tapi Job tuhu si ikatakenna." Minter ilakoken Elipas, Bildad ras Sopar kai si ikataken Tuhan, janah ibegiken Tuhan pertoton Job. Jenari kenca Job ertoto guna temanna si telu e, senang ka mulihi geluhna ibahan Tuhan, janah iberekenNa man Job kebayaken dua kali lipat buena asa si mbarenda. Kerina senina-senina Job ras turangna, bage pe teman-temanna si mbarenda reh ndahi ia, janah ras ia man-man i bas rumah Job. Iapulina Job, janah ikatakenna maka ia pe kerina ikut rate ceda i bas kiniseran si enggo irehken Tuhan man bana. Sekalak-sekalak ia mereken duit ras sada cincin emas man Job. Ketuahen kalak si mbegiken kata Dibata, diken si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, enggo seh paksana kami megiken kataNdu, pasu-pasu kemahenNdu, guna nehken bagi si ngena ateNdu, bage pe pangkaken kataNdu man kami kerina si ngikuti ibadah enda. Ermulia Kam arah kata si ibegiken kami. Teken Yesus reh kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi khotbahta i bas minggu enda ibuat i bas Yohanes pasal 2 ayat 1 seh ayat 12, nina bagenda kata Dibata. Kerja ernemu bayu i kuta Kana. Dua wari kenca si e lit kerja ernemu bayu i kuta Kana i daerah Galilea. Nande Jesus ikut i bas kerja e. Jesus pe ras ajar-ajarNa iundang ku kerja e. Asum enggo keri lau anggur nina nande Jesus man Jesus, "Enggo keri lau anggur kalak si erkerja enda." Ngaloi Jesus, "O nande, labo man aturenkenndu kai si man bahanenKu, paksangKu lenga seh." Tapi nina nande Jesus man serayan e, "Ikutken kai kari si ikatakenNa." I je lit isikapken enem tambe guna keperlun erburih rikutken adat Jahudi. Isi tep-tep tambe e kira-kira 100 liter. Nina Jesus man serayan e, "Isi tambe e alu lau seh dem." E maka idemi kalak ndai tambe e, jenari nina Jesus man kalak e, "Genduari jaruk lawe sitik, jenari baba man sukut i bas kerja enda." E maka ibaba kalak ndai me lau e man sukut kerja e, jenari inanamina lau si enggo salih jadi anggur e. La itehna i ja nari rehna, tapi serayan si njaruksa metehsa. E maka idilo sukut e si empo, jenari nina man bana, "Biasana anggur si mehulina nge lebe ielaken kalak, janah kenca puas temue e minem, ielaken anggur si biasa. Tapi kam seh asa genduari lit i bas kam anggur si mehulina." Enda me tanda sengget si pemena ibahan Jesus i kuta Kana i daerah Galilea. IcidahkenNa kuasaNa si mbelin, e maka ajar-ajarNa tek man baNa. Kenca bage lawes Jesus ras nandeNa, sembuyak-sembuyakNa, bage pe ajar-ajarNa ku Kapernaum, janah i je me Ia kerina ringan piga-piga wari dekahna. Senina ras turang si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, i bas minggu enda, e me minggu si pemena i bas bulan si pesiwahken. Jadi alu bage, kita enggo masuk ku bas bulan yang berakhiren ber. Jadi September, Oktober, November, bage pe Desember. Nah, e maka i bas minggu enda gerejanta ngangkat, e me liturginta, e me budaya si peduaken. I bas minggu si enggo lewat, kita ncakapken kerna budaya si pemena. Senina ras turang si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, bas kita kalak Karo, melala kal budaya si ilakoken kita. Memang kalak Karo e me kap orang yang berbudaya. E maka, minggu si enggo lewat kita ercakap soal kuga hubungen kekerabaten ersembuyak, ersenina, bage pe erturang. Bage pe kuga hubungen nandangi jelma si nterem i bas kita nehken penampat ntah pe melayani. Enda kuakap minggu si enggo lewat, maka nina, pada waktu si e, lit sekalak reh dahina Jesus, maka min Jesus mbagiken erta tading-tadingen nandena ras bapana. Bage pe, kalak bayak ndai tidak berbuat apa-apa oleh karena kekayaan yang mereka miliki. Tapi perban la idalankenna adat, kebiasaan e me kap sikeleng-kelengen ras nampati, maka nina berngi mate kalak bayak ndai. Nah, jadi senina ras turang, i bas minggu enda kita ncakapken e me budaya kerna perjabun. Jadi, i jenda e me kap Yohanes pasal 2 e me pesta ntah pe kerja erdemu bayu i kuta Kana. Nah, e maka gerejanta ndai ngangkat maka nina Yesus ngelayasi adat. Nah, jadi kita bukan berbicara soal kuga nge enda pengelayasi adat, tapi si jelas bagenda. Si pertama lebe, setiap kehadiren kita ku bas salah sada pesta adat ntah pe ncakapken kerna adat, maka tugasta i je e me kap kuga maka banci mehuli perdalanen percakapen peradaten. Jadi enda ia. Jadi kita reh ku bas salah sada percakapen adat ntah pe budaya, maka kita e me kap dahinta ku je pehuliken. Apakah kita sebagai kalimbubu? Apakah kita sebagai sembuyak? Apakah kita sebagai anak beru? Apakah kita sebagai teman meriah? Tujunta e me kap reh ku je e me guna pehuliken. Adi istilahna kin, kita datang ke sana memberikan solusi, bukan memberikan polusi. Nah, jadi reh kita ku bas sada acara ntah pe kerja-kerja, labo kita mereken solusi, tapi erbanca nggebuk kerja ndai bage. Nggebuk acara adat ndai. E gelarna erbahan polusi. Nah, senina ras turang, i ja ndai i bas Yohanes pasal 2 enda, e me nuriken kerna kerja erdemu bayu i kuta Kana i Galilea. Jadi adi lit i je kata erdemu bayu, enda bahasa Karo, enda biasana la enda emas pedemui lang, tapi enda jumpa impal. Bage, jumpa impal. Nah, enda ertina erdemu bayu. Bage pe, adi sikataken erdemu bayu, enda biasana kerjana pe kerja mbelin. Iundang kade-kade. Adi kita kin genduari kerja sintua. Nah, e gelarna erdemu bayu. Erkiteken jumpa ras diri kalimbubu. Senina ras turang si nikelengi Tuhan. E maka, kuakap la ka bobahna kalak Jahudi ras kita kalak Karo. Engkai maka bage ningku, sebab i jenda ndai sidah, maka nina, i bas kerja erdemu bayu e, maka nande Yesus pe lit i je, Maria. Tapi bapa Yesus, Yusuf, la isingetken. Bisa saja pada zaman si e, pada waktu si e, Yusuf lanai lit, bisa saja ya, tapi si jelas ia la je. Tapi si je mekap nande Yesus. Bage pe si peduaken maka nina, maka Jesus pe ras ajar-ajarNa iundang ku kerja e. Jadi ertina nande Yesus pe iundang, bage pe Yesus hadir ku bas kerja enda ndai, erdemu bayu ndai. Nah, senina ras turang, adi sinin jenda, ya, nande Yesus enda punya peranan yang luar biasa, ya, punya peranan yang luar biasa dalam acara ini. Ya, mungkin ia menda anak beru tua yang mengerti seluk-beluk daripada acara enda dan yang mempersiapkan segala sesuatunya. Wajar dong. Anakna pe reh ku je. Yesus pe hadir sebab udah dewasa. Nah, jadi senina ras turang si nikelengi Tuhan, jadi enda pe kuakap salah sada man banta selaku kita kalak Karo, ya, sebagai warga gereja yang kental budayanya, maka sada kewajibenta e mekap setiap undangen lit man banta, maka wajib kita menghadiri ku bas acara e. Apakah tugunta sebagai anak beru, sebagai kalimbubu, sebagai sembuyak, sebagai teman meriah? Engkai maka bage erkiteken ningku ndai maka kehadirenta i je salah sada erbahanca meriah ukur si mada kerja, bage pe salah sada ka dahinta ku je kuga kita bisa memberikan solusi, nehken jalan keluar. Nah, jadi labo ngenca petunggungken, tapi pe kita hadir ku je mereken solusi, jalan keluar. Nah, jadi senina ras turang enda me kuakap sidah kehadiren nande Jesus i bas kerja ndai. E maka si peduaken sidah, maka senina ras turang, megati siakap ya, adi kita enggo ngelakoken sesuatu dalam kehidupan ini, maka adina enggo i je me Yesus, tidak akan ada masalah. Tidak akan ada solusi, bage tidak ada persoalan. Tapi nyatana i jenda ndai sidah, maka Yesus lit i je, tapi kerja-kerja ndai lit masalah. Lit masalah. Enda masalah enda la masalah kecil, tapi e masalah besar. Nah, enda kuakap salah sada mengingatkan ka man banta lebe, ya, sebagai kita kalak Kristen si enggo erjabu, ya, si enggo erjabu, maka kepeken i tengah-tengah kegeluhen perjalanan rumah tangganta, maka kepeken kita tidak akan terlepas daripada masalah, perbeben, pergumulen, ape ka paksa genduari COVID-19. Keluarga lepas keluarga, kerina mendapatkan masalah. Tapi si jelas, ada Yesus. Nah, e maka senina ras turang, tentuna sidah i jenda, peranan nande Jesus tepat sekali. Ya, tepat sekali. Ia reh ku je kepeken memberikan solusi, bukan memberikan polusi. La erbahanca ergebukna acara ndai. Dalam kekurangan anggur tadi, hadir i je nande Yesus mereken jalan keluar. Dia tahu ku ja ia harus ngelaporken. Sada hal lebe pasti man anakna si enggo dewasa. ya, man anakna. Enda lebe secara tanggung jawab sebagai tanggung jawab moral, selaku yang bertanggung jawab dalam acara itu, maka ikatakenna enda man anakna. Sekaligus anakna enda e me kap Tuhan Yesus. Yesus yang bisa memberikan jalan keluar. Maria pe tandaina ise anakna enda. Dia mengenal. Nah, jadi senina ras turang kuakap pe man banta. I bas tengah-tengah kegeluhenta sebagai kalak Kristen, kalak si erkiniteken, maka kita pe megati menghadapi jalan buntu di setiap perjalanan hidup, baik rumah tangga, pribadi lepas pribadi, keluarga ras si debanna. Nah, jadi i jenda me kuakap, maka kepeken harus lit perananta masing-masing, ya, lit perananta masing-masing. Gelah ola persoalan enda semakin besar. Tapi justru mari kita cari jalan keluar, mari kita cari jalan solusi. Gelah alu bage dage persoalan ndai bisa diredam. Adi kune misalna lit masalah bas jabu, maka ise lebe memahami peranannya, misalnya apakah nande, apakah bapa, apakah anak-anak, siapapun yang mendahulukan peranannya sebagai orang yang sudah dipilih, la jadi masalah. Si penting ada niat baik, lit ukur mehuli guna bisa menyelesaikan persoalan e. Nah, enda kuakap lebe ia. E maka alu bage, maka ikatakenna man Yesus, maka nina, "Enggo keri kal lau anggur kalak enda." Adi kita kalak Karo misalna, "Anakku, enggo keri lau anggur kalak enda, sementara kerja langa dung." Jadi apakah kira-kira persoalan enda tidak dibicarakan sebelumnya? Apakah tidak ada musyawarah sebelumnya berapa kebutuhan? Kuakap lit nge. Tapi kuga ban pada waktu si e ada kekurangan. Ada kekurangan bage. Kekurangan konsumsi, kekurangan lau anggur bage. Udah dibicarakan, tapi bisa saja kekurangan. E lebe sada. Jadi gelah alu bage dage senina ras turang, setiap hal-hal yang kita bicarakan, kita jalankan dalam kehidupan keluarganta pe, apakah kita menjalankan di tengah-tengah keluarga budayanta, terkadang kita juga terkecoh. Enggo sikap kita kerina, tapi belum tentu juga mulus perjalanannya. Jadi jenda kuakap lit dua hal. Sada hal lebe, bagaimana kita menyikapi perjalanan kehidupan rumah tangganta sebagai orang percaya. Si peduaken, kepada siapa kita mengutarakan persoalan rumah tangganta? Kepada siapa kita mengutarakan masalahta? Nah, jadi senina ras turang i jenda kuakap mengingatkan kita, nande Yesus ndai, dia tahu ke mana dia harus mengungkapkan persoalan e. Lanai banci kak nina, "Ih, kalimbubu, enggo berat kal e, enggo keri lau anggur, gua me kak ndue." Ya, semakin runyam. Tapi nande Yesus la bage. Dahina anakna, dahina Yesus. "Anakku, enggo keri lau anggur." Nah, jadi senina ras turang, i jenda kuakap Yesus sebagai anak, ya, dan tidak akan mempermalukan nandena. E lebe, sebagai anak tidak akan mempermalukan. Jadi enda mengingatkan juga kepada anak-anak kami, ya, anak-anak kami. Ini dalam rangka 72 tahun Permata GBKP. Jadi jangan sekali-kali mempermalukan orang tua. Jangan mempermalukan. Tapi justru anak-anak harus juga menjadi suatu kebanggaan orang tua. Adi nandenta ras bapanta turikenna masalah man anak-anakna, berarti nande ras bapa e menginginkan suatu solusi dari anak-anak. E maka Permata GBKP harus mampu memberikan solusi kepada orang tuanya, apalagi persoalan kita sekarang ini, COVID-19. Nah, e maka senina ras turang, memang jawaban Yesus nina bagenda, "Nande, labo man katankenndu kai si man bahanenku." Berarti alu bage sada lebe, Yesus tahu ada masalah. Yesus tahu. Memang nina, "Paksangku langa seh." Yesus tahu. Karena ini Yesus baru selesai memilih ajar-ajarna, ya, baru memilih. Dan dia akan memulai karyanya untuk penyelamatan. E maka nina, "Labo man katankenndu kai si kuban." Nah, artinya Yesus tahu. Gelah enggo sieteh e. Semua persoalan kita Yesus tahu. Dia tahu persoalan istri, dia tahu persoalan suami, dia tahu persoalan anak, dia tahu. Dia tahu persoalan rumah tangga. Tapi kepeken senina ras turang, Yesus juga menginginkan sejauh mana kau mampu melihat persoalanmu dan mempertahankan persoalanmu tanpa campur tangan Aku, tanpa kau mengadu kepada Aku. Jadi jenda bagus nandena ndai enggo mengadu, tapi bereken enda. Tapi senina ras turang, bagi katangku ndai, tidak akan mungkin anak itu membiarkan orang tuanya hidup dalam persoalan. Pasti dia akan cari jalan keluar. E maka i jenda ndai, sidah kai peranan nande enda. Terus, la ngenca nande enda diam, la ndu banci ndai, enggo me tenang kam nande enda, tenang ia, dia diam. Tapi tidak seperti itu. E kap gelarna nande si luar biasa. La bagi diberu Job, bage enggo ugahen si Job, maka nina, "Tadingken Dibata mena. Adi lang kutadingken kau." Nah, jadi senina ras turang la bage. Tapi e maka nina ndai, maka Maria terus bergerilya. Dahina serayan. Maka nina man serayan enda, "Ikutken kari kai si ikatakenna." Ikutken, senina ras turang si ikelengi Tuhan. Kepeken hidup kita, jalan keluar, solusi adalah ngikutken kai si ikatakenna. Kataken ise? Kataken Yesus. Apa yang diperintahkan Yesus, ikutken. Walaupun terkadang berat, terkadang aneh, terkadang berat. Nah, itu. Perintah Yesus itu kan terkadang aneh, tapi terkadang berat. Maka nina Yesus, "Pikul salib," berat. "Ikut Aku," berat. Tapi terkadang aneh. Ikutken kari kai si ikatakenna. E maka, kai nina Yesus? Nina Yesus, isi. Adi bahasa Karo pakena tambe, bahasa Indonesia pakena e me kap tempayan ataupun guci, bahasa Neoman. Guci. Isi kerina e. Seh dem, lit enem. Isina 100 liter. Nah, jadi senina ras turang, ini kan aneh. Perintah Yesus ini aneh. Orang kok kita butuh anggur, masa disuruh isi air? E pe bas guci ka. Seharusnya tadi kan, adi bage kin, ya, kutiga kena kerina, ya, tukur. Tapi tidak seperti itu. Yesus menyuruh serayan ndai ngisi guci, ngisi tambe, seh dem. Senina ras turang, aneh perintah ini, tapi ini perintah Yesus. Kadang perintah Yesus ini aneh-aneh, tapi sejauh mana kita mempercayai perintahnya, sejauh mana kita mengikut perintahnya. Kalau kita percaya, kalau kita ikut, solusi akan ada. Kalau kita tidak percaya, kalau kita tidak ikut, terjadilah polusi. Nah, mana kita lebih suka, solusi atau polusi? Pasti kita katakan solusi. Nah, jadi ada solusi, dengarkan, ikutkan perintah Yesus. Nah, anak jabunta pe bage. Suami-suami juga begitu, istri-istri juga begitu. Sekarang ini, zaman Covid ini, hanya kita berpatokan kepada perintah Yesus. Jangan lagi ada pikiran-pikiran yang aneh gitu ya. Jangan lagi ada pikiran-pikiran yang aneh. Fokus kepada Yesus. Karena sekarang ini tidak ada artinya semuanya. Tidak ada artinya. Baru-baru ada teman saya meninggal, dia miliar uangnya. Miliar. Tapi meninggal gara-gara Covid. Istrinya pun tidak boleh mengantar dia. Dan semuanya sudah diatur dengan protokoler Covid. Rumah duka pun sederhana. Coba kita lihat, bayangkan, uangnya miliar, berpuluh-puluh miliar. Tapi apa daya? Nah, ini jadi kenapa seperti itu? Jadi sekarang ini kita berfokus kepada Yesus, mendengarkan kata Yesus. Jikalau Yesus berkehendak, kita mampu berhadapan dengan Covid. Jikalau Yesus berkehendak, pasti kita mampu. Nah, oleh karena itu, jangan munculkan lagi persoalan dalam hidup, sementara masalah kita juga sudah banyak. Jadi, solusinya adalah dengarkan kata Yesus, ikutkan kata Yesus. Kita lihat di sini, sidah i jenda ndai. Ikutken serayan ndai kerina, isina. Serayan enda pe patuh, karena tadi sudah diperintahkan. Patuh ia, isina kerina. Senina ras turang, isi, nina Yesus. E maka kenca bage si peduaken, jaruk, cedoklah. E si peduaken, isi, jaruk, lalu si peteluken, bereken man sukut si empo enda. Bereken, bagikan. Ih, ini kan resiko ya, resiko. Saat tadi diisi air, lalu dicedok, lalu dibagi. Kepada siapa? Kepada sukut. Nah, ini aneh, tapi aneh-aneh, tapi nyata. Si penting lakoken. Yang aneh-aneh itu bisa dilakukan karena ini perintah Tuhan. Kuakap kita pe dahndu, labo terpikirken kita hal-hal yang terjadi dalam hidup kita. Tidak pernah terbayangkan kita, aku la pernah terbayangken aku Covid enda bagenda dekahna. Ya, kuakap negara-negara, 215 negara dunia ini tidak pernah terpikirkannya sebegini lamanya Covid. Banyak ahli, profesor, doktor, ahli kai pe lit bas dunia enda. Tapi ternyata ini adalah seperti ini. E maka alu bage, di dalam yang kita tidak pernah terpikirkan oleh kita, hanya serahkan kepada Yesus. Dengarkan perintah Yesus. E maka, erpalasken temanta ndai maka nina, Yesus, katakenna ndai e mekap Yesus ngelayasi adat. Karena adat orang Yahudi, setiap acara, suka dan duka, kalau kehabisan anggur, e murde. Setiap acara orang Karo, kalau acara-acara itu kehabisan makanan dan minuman, bahaya. E maka nina ngelayasi. Ngelayasi. Yesus ngelayasi adat. Tentuna jenda icakapken e mekap soal kebutuhan konsumsi minuman dan makanan. Nah, e maka senina ras turang, kenca enggo jarukna, bagikenna. Dibagikan, e maka kuakap kita enda kerina dahndu. Sebagai serayan, sebagai jemaat, bagaimana kita membagi-bagi apa yang diperintahkan oleh Tuhan kepada setiap orang. Membagi-bagi, kai kin si banci bagiken, bagiken. Bagiken, kai si banci bagiken. Pemeteh, duit, makanan, bagiken. Ndak usah kita misalnya menyimpan-nyimpan, jangan. Karena apa? Karena itu adalah merupakan tanggung jawab kita. E kap bagian daripada pelayanan. E maka senina ras turang, bersama dengan percaya kepada Yesus, mendengarkan perintah Yesus, maka berani serayan ndai membagikan. Bagikenna. Kai tehndu nina? Biasana lo anggur si mejilena lebe laken. E maka si biasa. Tapi kam, kuga maka seh asa genduari anggur si mehulina, anggur si mejilena. Ise pe la metehsa janari rehna kecuali serayan. Senina ras turang si nikelengi Tuhan. Kuakap kita pe, enda me nina ndai ngelayasi. Ertina, bagi orang percaya, semakin hari, semakin baik hubungan di antara suami istri, hubungan suami istri dengan anak, hubungan dengan keluarga, hubungan dengan adat, hubungan dengan gereja. Jadi semakin hari semakin baik, bukan semakin menurun. Justru di dalam situasi bagenda, kita semakin baik hubungenta ras persekutuanta. Bukan berarti kita meninggalkan persekutuan, tidak. Tapi bagaimana kita lebih baik hubungan persekutuan di tengah-tengah gereja. Gelah alu bage dage, lalap si mehuli bas kita bereken Dibata. Lalap si mehuli. Bagi nina ndai si mada sukut ndai, "Ih, kam si mehulina kap lalap." Rupanya orang Kristen ini harusnya semakin hari semakin baik. Kalau bukan semakin baik, ndak apa-apa, tapi terus baik kan begitu. Mehuli lalap. Nah, jadi e kuakap solusina. Nah, kenca bage senina ras turang sidah i jenda, maka kenca enggo bage, maka kepeken Enda me tanda sengget si ibahan Yesus i kuta Kana i Galilea. Tanda sengget si pertama. E maka kerina kalak tek percaya kepada Yesus. Murid-murid percaya kepada Yesus. Pasti pelayan-pelayan ndai juga percaya kepada Yesus. Karena dia tidak menduga, tapi justru itu menjadi kenyataan. E maka senina ras turang, lit istilah mengatakan bahwa menyelesaikan masalah tanpa masalah. Situhuna Yesus selesaikenna masalah tanpa masalah. Masalah kekurangan anggur, selesaikenna, tidak ada masalah. Sa la lit pengeluaran, isi lau, e ngenca, air. Lang nadu banci kandai, legi ku tiga, perpulung lebe sen, pino man kalimbubu, sen. Nah, la lit masalah. Menyelesaikan masalah. Masalah ada, tapi penyelesaiannya tanpa masalah. E kuakap kalak Kristen. E budaya. E adatta. Kita enda kalak Karo punya budaya, punya adat. Kalak si radat menyelesaikan masalah tanpa masalah. Adi reh kam cakapken budaya ras adat, selesaikenndu masalah tanpa masalah. E ka pe gereja. Gereja enda pe bage. Kita menyelesaikan masalah tanpa masalah. La banci jungut-jungut bage. Nande Yesus pe ndai la ia jungut-jungut. Aminna gia jawab anakna, "Nande, lo man katankenndu kai si kubahan." La ia jungut-jungut. La ma banci dijungut-jungut, "Ih, anak kai kilah penda ndada." Tapi la bage ia. Lemah lembut ia katakenna man serayan. E gelarna menyelesaikan masalah tanpa masalah. Si penting, aminna gia la ieteh sukut ndai janari rehna anggur e, si penting selesai masalah. Ndak usah kita kataken kalak, "I ja nari nde," lo perlu tehna. Si penting dung persoalenna. Bage, kita megati kan cari nama. Ia, adi la nde kubahan lo tuhu. Adi la kin kubahan nde lo tuhu. Adi la ban nini bulangku nde lo tuhu. Ini kalak Karo. Kita la bage. Selesaikenndu masalah kalak, tapi tanpa masalah. Ndak usah diketahui orang bahwa kita menyelesaikan masalahnya. Si penting dung persoalenna. E gereja. Itulah gereja. E maka man banta kerina, khususna man bandu runggun GBKP Cibinong enda. Kuakap kita pe cinta budaya, cinta Tuhan Yesus, cinta solusi, cinta jalan keluar. E maka mari ras-ras kita menyelesaikan masalah. Jangan lagi ditambah masalah. E maka aku aneh kuakap rusur nina, aku 36 tahun jadi pandita enda, aneh kuakap lit kadu jelma nembeh tena jelma. Kena kadena kilah pe kadu je. Ape ka kadu kita gereja, nembeh teta temanta sada perpulungen. Kan aneh kan? Nembeh tendu pandita, nembeh tendu pertua, nembeh tendu bapa si anu, nembeh tendu si anu. Emangnya pernah kam kasih teh manis? E labo solusi, e polusi. Tapi gereja ini kan damai. E maka Jesus nireh bas kerja-kerja nandena, damai. Menyelesaikan masalah, la ia bawa masalah. Dungina kerina, em adat, em budaya, ape ka gereja. Kan gereja lebih daripada adat dan budaya, kan gitu. E maka lanai bo gunana kita enda si pandang panjuten bage. Karena apa? Karena kita masing-masing ini mempertanggungjawabkan semuanya itu kepada Tuhan Yesus. Si penting mau kam dengarkan kata Tuhan Yesus, mau kam menjalankan perintah Tuhan Yesus, dengarkan dan jalankan. Pasti Tuhan akan berikan solusi yang terbaik. Ingat katangku e, pasti Tuhan berikan solusi yang terbaik. Karena bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Iya, tidak ada yang mustahil. E maka mari senina ras turang, berdasarkan budayanta kalak Karo, berdasarkan budaya gerejanta, nggeluh si keleng-kelengen, labo nggeluh si kengkengen. Ndak ada itu. Si keleng-kelengen kita. Em kuakap solusi. E maka alu bage. Kam tanggal 13 kerja rani. Ya, kerja rani. Kuga dagena yang harus kam lakukan bagi Tuhan? Bage kuga? Nah, tentuna solusina adalah ikut ambil bahagian. Adi soal banyak sedikitnya, hati. Hati, ya. Melala pe tamakenndu, labo erkiteken pusuh, untuk apa? Hati, hati kita. Adi hatindu hati Tuhan, pasti kin akan bergerak, tergerak hati kita untuk berbuat, untuk memberi. Karena kai? Karena solusi, menyelesaikan solusi. Karena saat ini GBKP diperhadapkan dengan tantangan yang begitu berat. Ya, begitu berat. Tapi kita percaya gereja GBKP milik Tuhan, bukan milik manusia, milik Tuhan. E maka alu bage, lit kari lalap bereken Dibata solusi. Ada jalan keluar. E maka man bandu GBKP Cibinong, teruslah berkarya, teruslah berbuat, teruslah bersyukur. Syukuri apa yang terjadi dalam hidup ini. Jangan mundur semangat. Ya, jangan mundur semangat. Tetapi persekutuan semakin kokoh. Lewat PJJ, lewat PA, lewat ibadah. Jadi e kerina menyelesaikan masalah tanpa masalah. Jadi senina ras turang, selamat kam pagi ngelakoken kerja rani, bage pe selamat budayanta terus kita kembangkan, bage pe selamat man anak-anak kami Permata GBKP dalam rangka usia 72 tahun, tepatna tanggal 12 September pagi. Selamat ulang tahun. Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur, amin, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo begi kami kataNdu pasu-pasu, gelah kataNdu enda banci gejapken kami keleng ras lias ateNdu nemani kami, arah kami ndalanken adat budaya kami. Tuhan Yesus ngelayasi adat kami, bagi Kam ngelakoken i pesta kuta Kana. Bage me kami pe reh warina, reh tebuna perdalan geluh enda, aminna gia genduari Covid-19 lenga bo ndauh i bas kami nari. Erkiteken Yesus reh kami ertoto. Amin. Mari ras kita tedis, siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas paksa i doni enda. Ninta dage, "Aku tek man Dibata, Bapa si dahi sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Petelu wariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkulunna arah kemuhen Dibata, Bapa si dahi sibar kuasana. Jena reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam. Gundari seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. E maka sangana kita mpersiapken persembahen pengataken bujurta, Kata Dibata si seh man banta nina bagenda, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa, sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Roma 12 ayat 1. Radu ras si endesken persembahen pengataken bujurta, sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 471, ipandu song leader ras organista. Tuhan. Senina ras turang, mari dage bengket kita ku bas pertoton sapat, bage pe pertoton persembahen. Ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, bujur Tuhan isehken kami man baNdu i bas wari enda. Erkiteken enggo ka iendesken kami sada bagin persembahen pengataken bujur kami. Pasu-pasuNdu gelah arah enda pe reh belangna kinirajanNdu. Bage pe tambahi Kam man kami kesangapen rejeki, arah dahin usaha geluh bage pe ras jabu kami. Sangap kami kerina i bas dahin kami, dingen sampur pemereNdu, ras bage pe Bapa, tetap Kam nemani kami bas kami ndalani wari-wari geluh kami. E maka i bas kesempaten enda pe ertoto kami, nandangi keluarga pandita kami, si melayani i bas runggun enda. Bage pe pertua diaken kami, rikut ras nora pandita, bage pe nora ras naras pertua diaken kami. Pasu-pasu Kam ia kerina, guna ngaturken perdalanen gerejaNdu i bas runggun enda. Sangap ia i bas geluhna, bage pe kompak ersada guna ngaturkenca, rikut ras badan pekerja Majelis Runggun GBKP Cibinong enda. Bage pe ertoto kami nandangi Saitun kami, Mamre kami, Moria kami, Permata kami, guru-guru KAKR kami, bage pe KAKR kami, kerina pasu-pasuNdu. Gelah i bas persadan ras kinirsadan kategori enda banci membangun persekutuan yang lebih baik ku bas wari-wari si reh enda. Bage pe ertoto kami nandangi organis kami, song leader kami, bage pe si bertugas i bas wari enda, e me bidang IT kami, pasu-pasu kami kerina, gelah banci pe ipersembahken kami talenta si nimiliki kami i tengah-tengah kegeluhen kami sebagai kalak si erkiniteken. Bapa, ertoto kami pe i bas kesempaten enda nandangi kekelengen kami, Biring Fani, ia pe paksa genduari dalam pemulihen kesehatan. Bage pe Karel, bage pe Nande Tiro, kerina enda dalam rangka pemulihen. Bage pe diaken kami Nande Fani. Tuhan, kekelengen kami enda, Kam si metehsa, si mereken si mehuli i bas situasi si nihadapina. Sakit penyakitna pe Kam si pepalemsa. Bage pe kerja rani kami tanggal 13 bulan siwah enda. Kam si masu-masu persiapen kami, baik runggun gereja, bage pe panitia, ras kerina perpulungenndu GBKP Cibinong enda pagi, mulai KAKR kami, Permata kami, Mamre kami, Moria kami, bage pe Saitun kami, kerina pagi ikut muat bagin i bas kerja rani kami enda. Lalu bage Bapa, arah persembahen kerja rani enda pe banci tersampat gerejandu GBKP, bage pe tersampat runggun GBKP Cibinong enda. Bage pe ertoto kami bas kesempaten enda Bapa, nandangi perpulungenndu si tambahi Kam usiana 1 tahun, baik pribadi, bage pe perjabun, malem atena, malem atendu, natap anak-anakndu pe si tetap gembira di hati, bage pe sukacita i bas ndalani wari-wari geluhna. Bage pe ertoto kami kerna program gerejandu, persekutuan kategorial PA-PA kami, bage pe PJJ kami, bage pe ibadah kami i bas minggu si reh, kerina enda iendesken kami ku bas tan Tuhan. Pasu-pasu kami i bas kami ngikuti kegiatan kategorial enda. Bage pe Bapa, ertoto kami kerna COVID-19, si seh asa genduari lenga ngadi. Ajari pemerintahan kami, gelah banci pe segera itemukenna vaksin, guna kami pe ivaksinasi. Lalu bage Bapa, warga negara Indonesia enda pe banci terbebas daripada COVID-19. Hindarindu kami pe i bas terpapar COVID-19. Sentuhan, dudukan, pegangan, kerina isterilken Kam. Patuh kami ngikuti protokoler kesehatan. Pakai masker, cuci tangan, dan tidak berkerumun. Endesken kami enda ku bas tan Tuhan. Terutama kabupaten kami Bogor enda paksa genduari pe COVID-19 semakin tinggi. E maka Tuhan, ajarindu rakyat i bas kabupaten enda ras kota Bogor, gelah kerina kami banci menjaga diri kami. Bage pe Bapa, ertoto kami Karena kegeluhen kami pribadi lepas pribadi, anak-anak kami si paksa genduari sekolah lewat daring. Kerina iendesken kami ku bas tanNdu gelah alu bage Bapa, anak-anak kami si kuliah, bage pe si sekolah, tutus atena erlajar untuk masa depan si lebih baik. Bage me Bapa, wari enda iendesken kami man baNdu ku bas tan Tuhan, ku japa pe kami kari melangkah, kami kerina i teruh keleng ateNdu. Hindari kami bas kecerobohen kami, bage pe kecerobohen kalak si deban. Aminna gia kami pe lewat daring denga kami harus ngikuti kegiatan-kegiatan gerejaNdu, tapi labo ngkurangi semangat kiniteken ras pengarapen kami nandangi Tuhan Yesus. Malem ateNdu natap kami kerina Bapa, erkiteken kami tetap mencari jalan solusi untuk ngelakoken jumpa ras anak-anak Tuhan, aminna gia lewat daring, bage pe jumpa ras Kam Tuhan, aminna gia lenga kami jumpa pedempak ayo. Alemi salah kami Bapa, erkiteken Tuhan Yesus reh kami ertoto. Amin. E maka, asa bancina mari ras kita tedis, si bengketi perpadanenta man Dibata. Turang ras senina, enggo itepa Dibata kiniraturen dingen kinirsadan geluh doni alu mehuli man banta. Uga nge ninta ngaloi keleng ate Dibata enda? Erpadan aku, o Tuhan, dikune sekali tegun geluhku jadi kalimbubu, kuendesken me diringku engkelengi ras njujurken tuah pasu-pasu man anak berungku. Dikune sekali tegun geluhku jadi sukut, kuendesken me diringku jadi teman arih dingen natang-natang kegeluhen seninangku, gelah ola ia juru i bas keterbatasenna. Erpadan aku metami eranak beru. Dikune sekali tegun geluhku jadi anak beru, kuendesken me diringku jadi natang-natang dingen pehaga kalimbubu, gelah tambah dolat kalimbubu i bas kegeluhenna. Senina ras turang, mari dage sipuji Tuhan, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 333 ayat si pemena. Mari ras kita ertoto bagi si niajari Tuhanta Yesus Kristus, ninta dage, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami, ola min baba Kam kami ku bas percuban, tapi olangilah kami jur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Berkatlah ndalani geluhndu si meherga i adep-adepen Dibata, alu tetap nehken kekelengen dingen kehamaten nandangi temanndu, ras kerina tinepaNa. E maka guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibatanta nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Amin.